Kamtæ mate. Ha. Kamtæ ste. Tæ am tæ mi tang kait tæ le ma. Ya mate. Merci. Ah, merci. Le. Merci. Han bia. Da em de to me pa ma bia u to mi chwa. I ta i u em i ta u o, em pang i ta u o. Nga phi nong em jing i ta o. O tæ, he is just my ex-husband tæ. Me mi nong. Da tæ ong ka pe. Tæ em jing ta u o. I tæ tæ tip nga. Phi wet kam ong tæ i ktien. U thlit lem chi i tæ ya ba nong klam kar ngai. Tang nga nai tæ. Mem se. Ham ngai kan. Ka bru hi u dang ya kontak u ex-husband ma ka jong ka tæ. U dang em jing to hi u. Tham thok ri. Be ngai e phi. Tæ miet wa ri ko. Dil thiah no phi. Ya kram man ka ka tæ step. Ta. Thiah, thiah. Tæ em interest phi nga pynyu mem ya phi nga. Man le khana phi ka be. Lor ong i phi am khana le. Kaman le au ta lai ka nga. Be im tip de phi. Tæ yu phi. Ka be tæ mudur si be ka nong. Ka be tæ. Im tip ha ka ki mynsiem yong phi. Ka mut kan jan phi man phi bru ka tok chukor me. Tæ hini dur le phi nai tæ daw tip ko. Doi tæ kon daw tok khana phi jan. Um tok wa kha phi ne. Musta musta wa tæ. Mi no phi. Chawan mi a. Yu le sa no ki tu yung nong. Tu yung wa the da. Tu ka pisa ka yong phi. Ni wa mi ro wan do lai pa ya ki tæ tæ dep su pisa le. Su lu thong he. Sñiaw la ka wa tu blai chrai ka bei phi. E man e u thong lang phi tæ man. Bai wa e pisa tu mi chwa phi. Ya le chong no yu sa no du i le ka bei su ba si. Ma ham siang si ka bei ma. Le yam phi nga trust phi. I love you. Wi yam u bha ri phi. Ka tu pynchai ka bei phi phi le. Dang ya bei phi nga. Mem bo si phi nga. I'm so lucky to have you in my life. Ka beli chipun. Very de me phi phi na thiah no i. Niar ki tu um kmaram yam. Nga ta kam ni pe nong mana cherta. Nga da phi ai pynchai bru tæ nga mai bru yo skip. Kini ki wa pynchai bru nong mai bru. Skip ko nai phi. Nga da pynchai pun ki hi yung le mau ap tæ. Ka beli chipun. Le, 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 le. Ha, belai ka ro de yo mi, mo chania ri ya mi. Mjo maling ami duwa ya mi me step sngi chania. Mjo maling ya mi tu ya gini ura ga jingyarap. Ta ga wana mi. Yan tu ya. Mi man misken unong ya da. Ada mem da mi belai pas yang toyo. Ya jak. Ka tu pynchai ka bei tæ. Tæ ka mani ya leu. Mi ya sang mi nga belai. I love you so much, God. I love you so much, God. Blai tu blai, blai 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 wajan yung ngai. Wala dum yo yung mi le blai. Ku blai sabun blai. Ang pan bai tas neng ya ka baby ma de. Oh, yo te pisa ka ngi bru de wa. Pan bi ki ki. Ong man pynbeit ki ki bru tæ kha mynsiem ki tæ. Man pyntakha mynsiem ki bru. Tæ daw khai ka hok ki bru dang chem jingjar chooh chooh i. Tæ ong ban wa pyntakha mynsiem ki bru dang la wa leit pan. Aroi khon. Da dep aka sa sien ka sngi u leh kam tæ ong pho. Mem wa ko. Mem ka bru i ong ko em kti em ka jari pho lem ki lem kreh bane. Tæ ka bru da he wa tæ men ji de ki kreh. Tæ bun ka bru klam beiñ. Da li pan da kan ka bru sñiaw ka u khrong. Tæ manda pynbeit wa na do bru tæ pana i hi u. Manda ong i u em kam pisa tæ, tæ i hi u. Nto kam da li pan ka bru. Sñiaw ka phi i yang ha. Kam tæ kam ni na. Bun ko mynthu ka bru, bun ko ska i tæ roi khan. Tæ decide u man kam ni. Katu ka pisa ko i u tu lami. Ru kat katu ka tæ chewan i dap ko. Tu 50,000 i tæ. Kat wan e ba mi ka da lut ko. E ba ha da u send paka cha nga. E paka cha account yong nga. Nga wa no pynbon ka. Kammon bei leh phi pynbon phi ka pyn bei. Ong i phi ym pynbeit bru de tæ. Nga da tip bei ngam pyn de ha. Pyn de u toh sa pli lam hi ba than nang e u ya phi ka da katæ. Kani tæ pynkthang sien phi u. Tangwa ong u lut tæ pan leh daw i bei u tæ bei. Pau nga ya u, u e u se. Ym e u re, i de khan u e chi e. Pau se ne pha ka sa ngai tæ a kwah a. Kammon itæ ne ham sñiawthooh bha. Tæ bi am sñiawthooh phi ste. Tu leh kammon. Hawa da beh ka da yut ka nga tæ. Leh kammon. Tæ kammon u leh mi. Heipor wa trawa mi ong mi de em bru mi katæ wan de. Tip ka ne mi ba yu mi u miat kynthai ki khon tæ pa itæ pynbeit mi nga leh. Ymtoh kamtæ, ymtoh u miat kiwa nga em kam bru hi tæ. Da bru wa nga chania o kawa taroso, ki khon ki yong mi em salan ki. Ymtoh kai katu. Ka bru wa em ex tæ nga nia ka maya. Doi maya biang ko tu ex ko. Ka pap ka sang. Ka la chem rang ka. Di khmat wi da yoh ka yu chem ko tu ex ko. Nga tæ, hei di im nga tæ. Biang di o bia. Phu bru du em ex. Ex lover. So chi tæ. Kamni di pynkthang ka nga. Ngi tip chu yong nga tæ, du ki khon ki yong mi em ex. Du sñiaw, wei lang chan ki. Ye ki tut se, yu sa u mi. Tæ, nga wan tæ, mem kwah tu bru ki khon o du wa em bru chwa, mi le em ex mi ka tæ tæ. Nga tæ mem kwah tu bru ki khon o du wa em ex tæ. Kammon i leh ne? Mem trust mi nga ma. Kammon leh ne u trust mi nga. Ngam toh wan ka ki bi tæ ne nga ka ex sien de man ex ka tæ em boi di chini. Boi war to parwa di chini nga sien de chem ya ki kam yu si ko leh ka nga tæ. Nga tæ mem de kwah. Please ne. Ile u tæ wan leh toh mo ne. Tu me u ong nga. Wa kam tæ kam ni ne. Me u ong nga. Kam tæ kam ni khon mi ne. Mare. Nga tæ nga i pynjah ki chwa mi tu sien tangwa. Mi wan wa man mi bru bha tæ khana be mi em ex e wa de em lok mi ne. Tæ katæ de em ex wan mi tæ mem kwah o. Ham pynbor nga nga. Ya ka spah pa ta na bun chwa mem ong tu bru ki khon wa bun spah ne. Tæ e. Please. Tæ e ya po nang kong de ang maling. Ha, ka dang mih sngi ka dang ye o. Nga ka tu nai tæ. Da da propose bru nga ka ba. Propose nga da nang bin ya. Nga biang ba ya. Du pa to bru ya nga. Ka bei le yang yo bei ka ka tu. Tæ u pa thi. Tæ da thoh u pa du miat du bha le pdiang bait. Ka du em le pdiang bait. Nga le chu i. Kam tu than ong pa, than ong pa phi mem kam khon pait bru phi da phi. Tæ nga pait bru phi da. Su ki than nang du pa pa i. Ha, khnai nga skhet. Pyrkhat pha mi yai pa u tu bru. Ab i ktien u kular u ya nga nai toh kam nga da ni gu de pcha rim ma. Kular u ya nga nai tæ sñiaw wa. Kau ong i tæ. Da. Mi re batai. Kau ong i tæ. Da um bu le. Da man chi ep. Wa lunget. Ya rukom klam u ya nga rukom jem u. Rukom pynbeit u nga. Tang poi pyrkhat na han dia. Em jingmut wa nu chapha. Tang phær i. Sñiaw war ka tæ ne jubab pha bnai nga jingskhet. Em jingmut i pa u mo. Em hi nga tæ best friend yong nga na du dang khian, du dang lai skul lang tæ. Em bait nang tang un du itu kam nga kylleiñ kylleiñ. Wiar ki nga ka jik tangwa mem wiar an ki nga. Mut da chisien ki sngi nga u hi chong i sa ane. Han bia mare ka ang pong iwa mut. Wam to ka wa mut. Mar tip u yalang u pha, itæ nga la wiar rut tæ sñiaw yow. Ura jait bait, mem sñiaw hap de tang ka chik le. Han bia ju itæ rukom mane. Nga le, ap i kti ni klam u nong. U pha u ka de tu bait. Tæ nong tu bi ju. Mi tæ na sdang ki sngi than de yow salia o. Han bia. Chai ne em jingmut u i Pnar ngut chi phi u. Ka po u kom tæ. Ka tu nai tæ. Ber kur wi u mai pa mai. Yong i bakla. Pha la yong pha i bakla, nga la nga i bakla. Nong. Ngam tip mi ro, pyntip mi phi o. Ya nga na sdang ong o tu han bia u kam ka dia na tæ. Mbia ni o, tip mi ro tæ. Ya chke nga. Tæ nga lam tip mi ro yu tæ lang ka tæ dai. Wei tæ re, ya chke i. Kram ya tip mit, katu man em paralok i. Em kam i pyntip mit pa ya yung khamtam chynrang. To ya chke yang i ka u chu. To ai pi lai pi, chraw pai pathan. Ong pari khamtam sneng pathan. Em kwah u kynnoh pai i. Tæ nga lai me tæ ma. To lai supiam lai sñiaw re nga tæ ni ka bru. Ma, am wan miet u re. Phin nen miet u wan miet le. Ne pynkmut ya nga ma. Tam bai ak man bai u re nga. Tæ da mani phi nang, mani phi u roi jai hi nang. Nga da man bei man pa phi de, phi de man bei man pa nga hi nang. Happy sneng mar pynliang hi nang. Ba kar yong, bye. Okay, bye. Phi san pun. La ya wi. Chong chu chwa bhai tu em ong ya pha. I wan ki sñiaw tiñ e. Sñiaw tiñ to. Han bia. Man da tip han bia, pha da han bia. Da ya agree lang i pa mo. I pisa i kata ka em ma. Tæ le ru ka ru e, hau em kam ki dap e nong. Hau i de dap de, e biang e la de. Ye ki dap e nong, abi mar kaliang e nong. Le pha san pun, de syn de ta le. Mto ong hi bo bai pha. Kong thet, le ket aphi, kong pynmiat bru aphi. Ta ong pynbian ne re na san pun. Man mbian ya la de, man e ki wi de anot ma. Anot ma sa sandai. Han bia pha wi bia mynsiem yong pha mto ka yong nga. Katu ka e maro nong choni pha. Miah sna ko kni bai ko u pliu u bo. Dem ni tæ tæ. Pham tip ha nong jingmut ko pynjan ko. Yow ko u bam la ki laka pha pa ye. Yow yow pa ka mon le ka ima cha pharang ka ima ka khreh ka yong ka ko wa. Chyrkhei ko nai pha ka bru ko da heh ko da bun snem ha ko da chan phang ha thok chukar ki bru ko nai pha. Ka man la ngop sang phi. He? E, tam pynkulur mar khreh nga doi san pun. Mda por pha pynkulur mar khreh. Pa ye ye do pha u bo sa chi sien hi tau ang lun pha. Ke ma ka tæ tang pynbit ha ko u ko nai pha.